asini rohamadi hamu dohot dame nasian debata amata dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom. Buha kabar manginang sehat? Puji Tuhan. Ya ikon tekas dota jaga kesehatan tadi. Nala terus nama hita marlas ni roha di perayaan dari Marsogot Ima Jumat Agung langsung marurut tu pukul 10.04 Ima ulaun nahohom. Jadi dohono sauti taringok tu ulaun nahohom mamanginang si maiwana no puncakna si manon boy lam takas dinatapai ihud barita pasyonon ngalani upangido tu hita asarade mahita dohot marulaon nahohom asa unang gatung barita taringo tu pasyoni urian itu hata amanginang nagabe jami tadi hita di pertangyangan pasyon na peduahon wenetamido sian Evangelium Markus bidu 15 mamuka sian ayat sia rodi ayat 15 nian naking nunga dijahaon turpukon di barita pasyon nanau tabiki alai sonari tajahama museyate tajahama secara responsoria Markus 15 ayat sia rodi ayat 15 songonom mahatani debata gabe Roma silatus mangalusi nasida atehe denggat dorohamuna hupalua tuhamu rajani halak jahudi ai di boto nasian lateni rohado di pasat akasituan ni malim ibana alai digitali akasituan ni malim donatoropi asa tagonan si Barrabas di palua tu nasida jalanin nasilatus mamuse mangalusi nasida atau dia do dipangido rohamu bayanoku tunagino ramuna rajani jahudi alai di johon nasida ma parsilakon ibana gabi di dok silatus mamat dok nasida ayaha do najat di bahen ayam parsilakon alai neng mabuat rohani natoropi do silatus jadi di pelua masih Barrabas alai di pasah maanggo Yesus asa diparsilakon dungjolo dilasahi ido yanggo sahatna horas madihita saluhutna urian itu hata amanginang naking nunga tapai ihud tabege berita pasyon napaduahon naking dinatabege adong do beberapa tokoh yang berpengaruh di berita pasyoni ngalai nawidahami na paling berpengaruh ima si Pilatus dukoni aka situa ni malim alani aka mga kainang asalam takas barita pasyonon saha tuhita hupikir ikon takas manian tabo totong taringo tu tokoh nabi naritahon di barita pasyon nanau tapai ihud naking ikon takas mata boto bohado taringo tu pangalaho ni aka tokoh di barita pasyon nata pahihut ihut naking do bayan akamanga kainang
Na parjolo taringo tu akasitua ni malim. Bohado taringot pangalaho situa ni malimi. Hobar tu hata ni debata didokdo di ayat 10. Nasian late ni rohado di pasad akasitua ni malimi ibana. Di pasahat situa ni malimido tu hatta Yesus tu si Pilatus na niojar late ni roha. Kamanga kainang ternyata tidak sedikit orang itu yang harus berpihak kepada kejahatan. Ada banyak orang yang berpihak kepada kejahatan, ada banyak orang yang memilih untuk melakukan kejahatan ala late ni roha. Tidak. Akasitua ni malim. Nani ojar ni late ni rohana do. Yang didorong oleh rasa dengki, iri hati, ada kebencian, akhirnya berujung kepada rencana jahat yang sejahat-jahatnya kepada Yesus. Asa taida kamanga kainang pangalahon ni akasitua ni malimon. Nasoadong pehasalahan ni Yesus. Nasoadong pehahurangan ni Yesus. Alai ala latedo rohana, maka mereka mencari-cari kesalahan, mereka mencari-cari kekurangan, bahkan mereka menghalalkan segala cara hanya untuk memuaskan kebenciannya kepada Yesus. Sudi diulene sida bohama supaya puas kedengkian yang ada di dalam hatinya. Ito na di Dr. Puktay. Alay digitali akasitua ni malim do natoropi. Tidak. Asa tagonan si Barabas di palua tunasida. Artinya amanginang molo marsigor gordolate ni roha. Tidak. Hasi tongani pe boido holib. Maka hati-hati dengan late ni roha. Alani sadarion amang inang pun juga dengan remaja Napa 10 yang boleh hadir pada malam hari ini. Mari merubah sudut pandang kita. Kita rubah sudut pandang kita kepada orang lain. Kita rubah sikap kita kepada orang lain. Tujuannya agar rasa dengki, agar lateni rohai, agar kebencian itu tidak selalu mengeras di dalam hati kita dan tidak bertumbuh dan berakar di dalam pikiran kita. Posrohak kuate unang maju pangalaho situa ni malim dihalak namar pasyon. Amin. Ya. Mulu adong dope si sonari songo situa ni malim bertobat mahita. Unang bejupang. Asa dong tadana. Asa dong perbue. Minadohot kita marpasyon. Allah halak namar pasyon amang inang ikut daudo memang sian lateni roha. Ikut daudo memang sian rasa kedengkian pun juga dengan rasa kebencian tujuanna asa jupang mahadameon di bagasan ngoluna dame rohana ido halak namar pasyon dang daga bigutur rohana ngata ida naking songot dia aka penderitaan demi penderitaan songot dia naking berita pasyon na naung tabegi sasitong na tujuan ni pasyon nang nagabe patubuhon rasa kemarahan tidak menghadirkan rasa kebencian alai asa takas taboto songot dia do panaonon itu hatta Yesus
nalaho makokop hita, nalaho paluaho kita siat dosa. Ido bain, ikut daruri dosa luhutna akan namar pasyon di hadameon, di bagasan goluna. Wah, adong do kedamaian di dalam hati kita pada malam hari ini amang inang. Adong do, puji Tuhan. Adong do rasa dengki di bagasan pikirata, balokom mai. Dangi, adong do rasa dendam di dalam hati kita. Dos mahamu songo situ ani malim molo sai mangulu di bagasan rohata. Jadi udah ngulu di patulus doho situ ni malim. Nah paduahon bohado pangalahon ni si Pilatus. Nga sangat-sangat familiar be si Pilatus onate. Alak ko bo tarong do hita na margor si Pilatus tahe. Tarong do hita nang adong ate. Nah ci bohado kan gorna latus lubat tubing. Borak do tongok kan ida. Nah jadi Pilatus akamang akay ng taida. Pilatus itu menghukum Tuhan Yesus ternyata hanya untuk memuaskan dan menyenangkan hati orang banyak. Itu tujuan. Asal masonang akan atorobi bebas petaho si Barrabas, salak si Barjahati. Tetapi Yesus diserahkan untuk disalibkan. Nanang si Daud tasiania kamanga kainang ternyata Pilatus itu selalu cari aman. Pilatus itu selalu cari nyaman. Asal masonang akan atorobi, aupe sonang. Asal maaman akan atorobi, aupe aman. Bapak ibu saudara-saudari, hidup Pilatus itu digerakkan oleh ketakutan. Ada begitu banyak ketakutan di dalam pikiran Pilatus, ada begitu banyak ketakutan di dalam hidup Pilatus. Tidak, ketakutan tidak aman, ketakutan tidak nyaman. Manang herabui mata do ejilele haliluna do si Pilatus. Itu bahin dia selalu mencari aman, dia selalu mencari-cari popularitas di sepanjang hidupnya. Lumobima di peristiwa salib ini. Di boto Pilatus do dang marsala tuhat tahe. Di boto. Takas do di boto Pilatus dang marsala Yesus. Alay mo ha. Alay ala mebiyar ibana tunatorobi. Gabi joloa sama Yesus di parsilakon taida. Boy ta buka Bibelta. Matius 27 ayat 23. Ada boleh ditampilkan bang? Iya. Ommay mana? Rak majo hita majaha ayat 20 tolu doho ayat 24 no tolu. Iya. Alai ninna panguhumi. Ayah hana jahat di baik. Jadilah menggogoma di pajojo. Parsilakom. Lanjut ayat 24. Asadung di ida Pilatus. Aso marguna hatana. Lias doau siap mudarnion hamudo. Dapatan secara sederhana hera songono domolo Yesus hupalua. Manau. Dungi dibuat aek laho maburi tangan tidak. Di kodijolo ni natorobido dibuat Pilatus aeki laho mamuri tangan nahu madog lias doa usia mudar nion hamudo nasari di sini. Atau dalam bahasa Indonesia Pilatus mengatakan aku tidak bersalah terhadap darah orang ini ya. Itu urusan kamu sendiri. Omma pangalahona. Orang yang tahu tentang suatu kebenaran tetapi memilih untuk tidak bertindak. Orang yang mengetahui tentang suatu kebenaran tetapi memilih untuk tidak benar.
tetapi memilih untuk tidak adil, bahkan rela mengorbankan kebenaran hanya untuk membawa rasa aman dan nyaman. Oma si Pilatus. Tak sulit kita maju dirita. Adi adok kita songo si Pilatus tahe. Jala di partikiat tasi sonari pete kamanga kainang. Ngatorop julma yang rela mengorbankan kebenaran hanya untuk rasa amannya. Rela mengorbankan kebenaran hanya untuk rasa nyamannya. Sarana diboto do salah dongan nei alai paula so diboto. Diida dorongan nei mardusa alai paula so diida. Om masih Pilatus. Alani amaginang pasionon menungguli tuhita agar kita peduli kepada kebenaran. Pasionon menungguli hita. Jangan ninabobokkan amang, inang, pun juga remaja naposo bulung orang lain di dalam keberdosaannya. Jangan ninabobokkan inang suamimu atau anakmu atau bestimu di dalam kejahatannya. Hanya karena rasa amanmu dan hanya karena rasa nyamanmu. Jangan kita ninabobokkan orang lain, sahabat kita ataupun tetangga kita di dalam keberdosaannya hanya karena kita takut dia tersinggung. Alay Roma hita tapaingo ibana danget alay unang pailahon. Unang dijolo di daluan. Ay songon na hui dah honat to ari manako mak ni bursok bah to hode ay mulai na hita rupani. Agak bedusa duna tubuh. Ali tak dapat to ni bana. Tado. Tato gihom mulak muse. Tudalan hati uroni. Molo dah ngolo ibana. Tapasahak matu parhala dokter. Parhala duwik, ayo do salah satu tugas di parhala duwik tong. Roma parhala do ditogi homei ba. Manang mang pad di tarasot. Molo soolo moharo mo siya mang. Urusan na may dohot. Di bata. Alayang gohita ala taida do. Ala tabegedo, ala takasdo taboto. Rodo hita manungguli ibana taringo tu hadosaon na. Taringo tu kesalahan na. Pinatu panak dada laho manguhumi alai holan laho paingoton jala manugihon ibana haruarsian hadosaun salinai akamang akainang marilah kita peduli kepada kebenaran. Jangan biarkan, jangan ninabobokkan. Unang paula sotaida, unang paula sotaboto taringo tuak kanamasay. Ale Roma hita. Pedulilah kepada kebenaran. Urian itu hatta sahalinai pasyonon manungguli hita. Hata homma hasitong ari. Asa unang dos sita songon si Pilatus. Nah, paduahon rubah sudut pandangmu. Mari kita rubah sikap kita kepada orang lain agar rasa dengki, rasa kebencian, lateni roha tidak mengeras, tidak bertumbuh dan berkembang di dalam pikiran kita. Asa unang dosita songon aka situa nimani. Nah, dua pihak kamang akainang di pasion na paduahono. Suku-sukun na buha maul do pasidikon siya dirita pangalaho ni de dua halakon maul do inang
Mauldo? Akama wahado akamang mauldo hitalaho. Paholakot dirita siya pangalaho ni na duon si Pilatus do si akasituan ni Malimon. Daon? Puji Tuhan. Akaina wahado mo. Wah salinay akaina maul doon hira-hira laho paholak konon. Maul. Maul. Enggak apa-apa. Dang nagabi huhumi hamu. Idok palay maul ningok kan. Berarti si Pilatus bah mudah dang nagabi niku daw. Adong na mampu, adong na so mampu. Maul bahkan borak do. Alay akamanga kainang pos marohata. Mardongaton Jesus imahita. Asa tahilalama. Songod dia do naniain itu hatta Jesus. Ido na taida. Bohado pengorbanan ni Yesus laho tuhita. Pengorbanan ni Yesus hima nagabe patrod dihita. Laho mangulahonon. Napaduahon pos marohata. Dang ditadikot debata tuhatta Yesus uju marsi taono tuhattai. Laho makokop hita akapar dosaon. Nanang sidohono disi pos rohata hita pe au pe hamu pe. Dang ditadikot debata hita. Laho makkatahon hasitongan marado potongata jalalaho paholakot dirita. Sian lateni roha dohot sian kebencian. Tapangasa homah tuhate. Asa margogo hita, asa tuk kita, laho paholakot dirita. Sian pangalahoni akasituan ni Malim. Dohot pangalahoni si Pilatus. Debatama nama masu-masu hita. Selamat merenung amanginang taringot tu barita pasyoron. Amin. Martangiang mahita. Moliate maale Tuhan Jehovah debatama nami na marhabang sodi badua gijang di borginon ale Tuhan di borngin na paduahon. Marpungudo hami ruas ni huriam. Mamuji pasangapon gowarmu huhut. Mangihuton berita pasyon. Ngatakas ali Tuhan hupai hut ihut kami berita pasyon. Laos marudut domuse ali Tuhan diari marsogot iwa di ulaon nahoho. Alani ali Tuhan di bornginon rodo hami mangido tuho pargugoy hami. Asalam takas ali Tuhan huhangoluho kami. Seluhut aka naung hubigi hami. Mamukasian pertangyangan pasyon na parjulu sahat tu bornginon pertangyangan pasyon na padua hono. Salam takas sali Tuhan huboto hami. Tung macai asido roham Tuhan. Tung macai holong do roham Tuhami ali Tuhan. Tang sedia HP maulna boratna aka pergumulan namion. Aka persoalan naroman dapoton ngulu nami be sian hina maul nati naon ni anakmu Yesus nalaho makokop portibion nalaho makokop hami aka pardosaon. Muliate mali Tuhan dihatam nabadiyai napatuduhon taringot tu pangalaho ni si Pilatus doh pangalaho akasitua ni Malim ali Tuhan pargogoy hami ganup asa margogo hami ali Tuhan laho paholakon pangalaho nasi songoni
Pangalaho yang selalu mencari aman. Pangalaho na niojar ala late ni roha tutuale Tuhan. Olodo sipatahu ulahami di pardalanan ni ngulun nami be. Alani mangido hami pargugoy hami ali Tuhan. Asa margogo hami marhiti gugu na pinasaha mo to hami. Manguduti perdalanan ningulu nami nahombar tulomo ni rohan. Pada usia kami akapar maraan ali Tuhan. Lehon Tuhami hahipason. Atong pinuji maho mangasahon anakmu Tuhan Yesus. Martangiak kami Tuho. Amen.